Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! ...maschietti. Magari solo il culo, è sbagliatissimo che sia accaduto, era prevedibile che accadesse? Sì, e per questo andava evitato. E questo è il problema, Lori, è proprio questo. Era prevedibile che accadesse? Purtroppo? Why you? Purtroppo, sì! Cioè, purtroppo, sì! E che si ho fatto? Why you? E che si ho fatto? E tu dici, ma tu queste cose non le dovresti pensare, cioè il mondo non lo... Il mondo non dovrebbe proprio pensare a questa cosa, ragazzi! Questo è il pad, lo faccio passare per sotto, il filino, ok! Alessio! Oh, ragazzi! Alessio ha donato 5 sub, Lori, Max, dobbiamo darci dentro, eh! Alessio ci ha stimolato, Alessio ha alzato la nostra stimolazione! Quindi non facciamo figure di merda e facciamo una bella win, eh! E ce la dedichiamo ad Alessio, va bene? Io ce... Ragazzi, io non ce la faccio! Alcune delle cose rimangono... L'ho da gu... Gabbè a win, stu! Nooo... Mi spavano da dietro? Come da dietro? Mi sono fatto fare, ragazzi No, mi sono fatto fare come una stronza Vane, buonasera No, mi ha fatto il giochetto Mi ha fatto col muro Mi sono fatto fare come una stronza Mi sono fatto fare Era lui dietro Sto nambo di merda Vai Due Vai, Donato, vai Oh, cazzo Donato ha detto uno Mamma mia, ragazzi Che cosa? Che cosa? Che Cosa? Che? Io Questo non me lo aspettavo Devo camminare all'indietro E se poi c'è una scena brutta E se poi c'è una scena brutta E Stando girata non la vedo Ma sempre camminerò dietro a qualcuno Perché guarda Sono a due angoli diversi Sempre dietro a quale Cioè Sto per svenire Sempre girata di culo Sarò a qualcuno Uno dei due Brava io Mannaccia Bene Angelo Tutto bene Tu come stai Angelo? Bene Bene Allora Sui social Questo è poco Ok Però dettagliatamente Io me lo ricordo Perché Penso più di un annetto Sto sudando Cazzo Io ti contattai su Instagram Ti mando un messaggio Perché Io ti vedevo sul sito viola Che tu guardavi I partiti del Napoli Si Si Wow E tifoso del Napoli Non ci credo La volta t'hai dissi Vuoi venire a fare una reaction? Tu mi conoscevi? Mi avevi visto qualche volta su YouTube Si Adesso mi ricordo tutto Ok Ci siamo incontrati Ci siamo iscritti E abbiamo fatto i video Sì Poi me la sono E Carmine E non lo posso dire Non lo posso dire Carmine Non posso dire che foto farò E' bella E' bella Non lo posso dire Sada E tu come stai? Mi fa molto piacere Che ho fatto l'anno Comunque Vi ho prima E mi è comparsa la notifica Su due anni Che ti seguo Della pandemia Azza Eternale Mico Grazie Buonasera Zoro Ciao Raffaele Vecchi Buonasera Ma quella è una gonna A tela del picnic Sì Tor L'hai capito Bravissimo Ciao Mad Ciao Real Buonasera Buonasera Karim Buonasera Funappa Buonasera Anto Buonasera Ciao La pizza Dove? Ciao Rio Ragazzi mi vedete più ripresa oggi eh? Mi vedete più ripresa e meno afflitta Come mi vedete? Sono Sto meglio pure diviso Vero? Ah meno male eh? Meno male Meno male Meno male Ah meno male Meno male Meno male C'è il pantaloncino guys Comunque buonasera ragazzi Buonasera a tutti quanti Ragazzi Voglio dirvi C'è una cosa Prima che rompete il cazzo Sì ragazzi Ho un po' aperto Perché purtroppo Sono troppo grossa Non mi entra più Per prenderti le sue corazze Oh bello shop Oh bello shop Io Sì ragazzi Le zanzare mi stanno ammazzando Sì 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 Mi stanno proprio ammazzando Ragazzi Mi stanno uccidendo Ok Ma Adri Non è la prima persona Che scrive Che quando gioca Ai videogiochi Guarda il controller Ragazzi Il controller Non lo guardo Da quando ero bambina Cioè Ragazzi Io non guardo Il controller Da quando ero bambina A volte sbaglio Forse Tipo L2 R2 L2 Quello Però lo sbaglio E guardo il controller Ma non lo guardo Tipo mai Ragazzi Che guardo fare Il controller Scusate Oh merda Non ce la faccio Oddio Devo dargli le spalle Oddio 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 Vi prego Non mi fate niente Vi prego Non fatemi di male Vi prego Non fatemi niente Non fatemi di male Vi prego Non fatemi niente Non fatemi di male Per favore Per favore Mi devo girare di spalle Per favore Non mi rincorrete Vi prego Per favore Ecco Allora Single Grazie mille Peppe Single Thank you so much Star Vaffanculo Single Thank you so much For the gifted subs Five gifted subs Niente Sto studendo Come una maiala Eh Francesco Per questi Questi giorni Che sono stati un po' tosti Francesco Sono stati un po' tosti Mi hai chiesto Mi hai chiesto perché Ciao Ciro Quello che scrivono Su internet Li stanno Li stanno Giustificando Hai capito E questa è la cosa E questa è la cosa Che mi fa Che mi fa Più incazzare E che li stanno Giustificando Marco Marco Ma che è successo Ma no ma penso Marco non ce l'ha Non ce l'abbia con Oh cazzo Ah Ma il por Oh porca puttana Ragazzi Mi ha buttato Il posto a scendere Di Amsterdam A terra No No Why you Why you Guardate Regà Mi ha buttato Il posto a scendere Di Amsterdam A terra Why you Ma no rica Me l'hai scippato Me l'hai rotto No no Non la senti Rica Scinnacca a coppia Vedi là Ya rica Me l'hai scippato Non lo so Li vedo anche Nella camera da letto Raga Questi mi vengono Tutti addosso Oh Oh porca puttana Ma chi è Ma che cazzo Era quello Che cazzo Era quello Che cazzo Che cazzo Era quello Che cazzo Che cazzo Che cazzo